Okay, hi. My name is Tsepiso Nzayo. I'm a comedian. I'm from Grahamstown, and yeah, man, I love what I do. And this year, it's my second year performing at the official opening of National Arts Festival, and I appreciate that. Like, ngiyabulela tuba because it builds towards what I want to do. Like, so siyabulela matuba njena because we've been given exposure to sell our art to a bigger audience. So abulela ngezandla zozibini, hoping that nabanye abantu aba-local bangafumana ithuba just to showcase what they all about, not showcasing to abantu baserhini ekhaya. Like, then loo nto izabanika ithuba bona bakwazi uzithatha professional as the-artist. They will know how to brand themselves. WhatsApp, last thing last thing Sunday. I think players mathandazela manzi sithandaze kunetho ake wathandaze ngalo kubizwe zonke inkonzo zidibane nezi ze-keyboard zibekhona. Ndiyakuthanda izinkonzo ze-keyboard and uyambona into osandosindiswa kwezinkonzo ze-keyboard uthe hamba aqhubeke malashanayo. Noba namashita thakule bengleni amcela ikurandi sene isisa kathipot fire ayahlaza kodwa but if kubantu abasuka ngaphandle be-Eastern Cape, welcome to the province of legends. Ngenye ye-province ezasikuTata Mandela ndisathetha noTata Mandela njalo. I think sifuna i-speed device esitsha sikhona esikhoyo, but esi sizaba nevoice kaTata Mandela. Uthi xa uqhuba ngo-180 endaweni ka-100 singathi titi sithi never. And enye into abantu abafikayo apha e-Eastern Cape sinemdantsane is a mecca of boxing in the Eastern Cape. Sine-champ phaa uZolani Tete ulasibonde sazowina uzawuyotshata, but inobola negotiations zenziwa isibhoxing emdantsane. Uzayotshata mfike phakathi kwezinto kuthiwe molweni nto zintle aphakame utata kazinhle athi, ladies and gentlemen, no abortions, no miscarriages, she's beautiful, she can cook, 2 degrees, 70,000. But ezimule ngiyakulela ngokuza because nekube nombulelo kungumuntu elifini kuba amagama amathathu kufuneka singawalibali: ngundicela, uenkosi, uxolo. Ungafani naba bantu bafike emcimbini umuntu wesoba azive xa engathi utywala buyenyuka eshushu umvethula because akanambulelo oyavimba mama. Because ziyadika ezaweni to such an extent siyayazi xa ungumXhosa ukudikwa is not enough. Kufuneka udikwe finish and plan. Udikwe nyani ngoku wena ungadikwa finish and plan because nam ndidikwe finish and plan. Uphato makwali ngomnye abantu bathanda imbatha advantage yobapopular. Bonke abantu banee-brands zabo. I think uBrabantu naye funeka azenzele yakhe i-brand, i-energy drink, igama layo ibe yibhudiza. Sendiyibona intengiso yayo uzawuthi gqi eyiphethe, ingaba udinwa kakhulu xa ungenelisekele sikuphethele isisombululo. Ibhudiza izakunika udano kakhulu.